Aujourd'hui, unboxing de mes nouveaux Switch, les Akko Cream Yellow. Voilà. Donc, on va les ouvrir. Putain, mais il coupe pas ce couteau, putain. Ok, bon, les ciseaux, c'est déjà plus efficace. Donc, du coup, je vais retirer le plastique. Voilà. Voilà, cette fois, je vais pas le balancer. Quoique. Cream Yellow Pro. Oh là là, ils sont trop stylés. Donc, moi, déjà, j'avais les CS Silver sur mon clavier, qui est le Akko 500 truc-muche. Non, 75, voilà. Ok. Ah ouais, déjà. Akko. Au style, tu te dis déjà, ça a l'air bien. Je vais tester direct sur mon clavier. Ok, du coup, j'ai fini d'installer tous les Switch, donc on va voir si c'est mieux par exemple pour Monkey Type. Donc je vous laisse pour ce sound test que je vais faire maintenant tout de suite. Et voilà. Ok, donc pour moi le son est meilleur, sauf pour la spacebar, j'aime pas trop, parce qu'en fait j'avais un Switch qui a été lubrifié, que j'avais lubrifié pour la spacebar, parce que maintenant il est en bordel avec tout ça. Enfin bon, je vais l'améliorer, mais sinon c'est tout pour cet unboxing. Bye.